Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la courgette-agi-nni farcie, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur yabunnin ara la chaîne ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ṭṭfeɣ-d taxsayt, akka tettwalim, mačči d tameqqrant-nni, mačči d tamectiṭuḥt-nni, ad tili kan normal. Mais diɣen mačči d taxsayt-nni tameqqrant, ad tt-tessirdem. Ma tesɛa les taches sufella, ad tt-tkerḍemt akkenni s lmus, dagi ad tt-tgezmemt mnaṣef, ad tɛeddimt ad s-id-tekksemt talemmast-nni, akken i tettwalim di la vidéo. Yetteffeɣ-d yiwen le gratin ay ack-it, u même temps yetteffeɣ-d d aẓidan. Ha-t-aya, nniɣ-d ad tɛeddim ad tekksem akk talemmast-nni. Voilà, wagi akka ad nekkes i tlemmast-nni, ur ten-nḍeqqir ara, bien sûr, ad ten-nessexdem tout à l'heure. Dagini, akken teẓram, taxsayt ur tesɛi ara le goût, ad s-txedmem ciṭuḥ lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad tɛeddim ad tt-id-teqlumt ciṭiṭuḥ, ilaq ad teqlumt taxsayt-nni alamma dayen tserreḥ iman-is. Ciṭuḥ kan, ṭṭfut lmeqli, xmut-as ciṭuḥ n zzit, qlut-tt-id kan akken ciṭuḥ, kksemt-tt-id. Dagini gezmeɣ snat tfeslin d timecṭuḥin, akka i tettwalim gezmeɣ-t d amectiṭuḥ. Dagini ṭṭfeɣ-d lmeqli, rniɣ-as ciṭuḥ n zzit, ad qluɣ dagini lebṣel-nni s leɛqel, s leɛqel. Ata dagi ad gezmeɣ akk akka d amecṭuḥ win i k-id-nekkes daxel i texsayt-nni, ur ten-nḍeqqir ara, bien sûr, dagi ad tgezmem akk d amectiṭuḥ, akka i tettwalim. Ata dagi mi tgezmemt akk akkagi, ad ternumt lebṣel-nni ad d-yeqlu daɣenni. Ata akka i tettwalim. Ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel, ḥekmut-as i lgaz i wakken ad yeww lebṣel-nni. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan akked d lmelḥ. Dagini sɛiɣ mélange ifelfel aberkan akked lmelḥ. Ad s-rnuɣ ticcert, neɣ ma tesɛam ticcert-nni, rapimt-as snat. Dagi sewweɣ-d ciṭuḥ n rruz, ata rnuɣ-t ar daxel la viande hachée-agi-nni, rniɣ-as-id lebṣel-nni i d-nesseww akked texsayt-nni. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ les épices, dagi les épices xmut ayen i tḥemmlem. Xemmeɣ-as ifelfel aberkan, rniɣ-as curcuma, akked rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ. Ur ttḥawalut ara lmelḥ, axaṭer akken teẓram le fromage imelleḥ. Dagini rniɣ-as le fromage-nni à tartiner. Akka i tettwalim, ukkenni ad ɣ-id-teffeɣ la farce ur tekkaw ara, et en même temps ad ɣ-id-yefk lbenna. Atay dagini à la fin, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus, le persil. Dagi nɛeddi ad nexdem une sauce, dagi ṭṭfeɣ-d crème liquide, akken i tettwalim. Ad s-rnuɣ dagini le fromage-nni à tartiner, ad s-xedmeɣ snat tɣenǧawin-nni timeqqranin. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, hatay. Dagi ad s-rnuɣ tamellalt. Nniɣ-d tetteffeɣ-d la sauce-agi-nni d taẓidat, ur s-rnut ara lmelḥ, axaṭer akken teẓram le fromage nniɣ-d imelleḥ. Dagi xemmeɣ-as kan ciṭuḥ ifelfel aberkan. Tzemrem ad s-ternum ciṭiṭuḥ ticcert. Hatay dagini mi i teqla ciṭuḥ texsayt-nni, nniɣ-d ur tt-qellut ara mliḥ wakken ilaq ad teṭṭef iman-is. Ad tt-terremt sufella le papier-nni absorbant, ad s-tekksemt zzit-nni. Dagi ad nɛeddi ad tt-nɛemmer s le mélange-nni xemmeɣ la viande hachée. Hatay dagi ad tesmiremt la sauce-nni sufella. Dagi ur sewweɣ ara la viande hachée-nni, xaṭer ad teww daxel-agi-nni. Lukan i tt-sewweɣ la viande hachée-nni akked d lebṣel, et du coup la viande hachée-nkent ad teww mliḥ, ad d-teffeɣ d takiwant. Daymi ur sewweɣ ara la viande hachée-nni akked lebṣel. Hatay. Mi tesmaremt la crème-nni, ad s-ternumt sufella le fromage, le gruyère, ad s-terremt ar lfuɣ à 200 degrés, mi twalamt akkagi tuɣal-d akkagi-nni d tazeggaɣt, dayen yewwa, axaṭer kullec yewwa, ḥaca ciṭuḥ la viande hachée-nni, win ur ttɛeṭṭil ara. La viande hachée-nni teffeɣ-d ur tekkaw ara. Teffeɣ-d ay ack-it. La sauce-agi-nni d taẓidant, akka i twalam xemmeɣ-tt-id s la crème liquide akked d le fromage-nni à tartiner. Yetteffeɣ-d ay ack-it le gratin-agi. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem i Remḍan-agi. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.